Oke teman-teman, batuk dan bersin seperti tadi itu merupakan salah satu bentuk dari penyebaran COVID-19. Maka dari itu, saya akan menjelaskan sedikit tentang etika batuk dan bersin yang benar. Etika dan batuk bersin yang benar yaitu seperti pada video yang satu ini. Jadi teman-teman sudah paham kan tentang batuk dan bersin yang benar? Berikut ini saya akan menceritakan sedikit tentang COVID-19. COVID-19 itu dapat bertahan di permukaan padat selama 9 hari dan di udara selama 2 minggu atau 14 hari. Itulah mengapa ketika seorang baru pulang dari luar negeri harus mengarantina diri sendiri di dalam rumah selama 2 minggu atau 14 hari. Karena supaya orang tersebut dapat ditahu apakah dia terkena virus tersebut atau tidak. Kalau dia dalam keadaan sakit, berarti dia sudah terkena virus tersebut. Tapi kalau dia dalam keadaan sehat, berarti dia normal. Agar kita terhindar dari penyebaran virus COVID-19, berikut ini adalah cara-cara pencegahannya.